Happy day. Molweni bantwana. Ninjani. Namdi right. Ngubani ozawusithandazela xa sizawuvula inkonzo yethu? Okay. Nanko uSister Dick ezawusithandazela. Thank you, God, saving everybody. Thank you, God. Thank you, God, for saving Jesus. Amen. Thank you so much. All right, okay. Ibali lethu lifumaneka ku2 Kings chapter 5 verse 1 to 17. Ne? But by summarize so ufunda lonke. Kodwa i-scripture reading sethu sifumana sona Galatians chapter 5 verse 13. Yabona ba? Galatians 5 verse 13. Iti serve each other with love. Itini? Serve each other with love. Galatians 5 verse 13. C. Galatians 5 verse 13 C. All right. Namhlanje ke sizawuthetha ngo-Captain Naaman's little maid. Yes, very little maid. Kanye yes, very servant. What is a servant? Yes, a servant. But yes, a servant. Okay, you're a servant, Papa. Yes, umuntu who helps ne apha ekhaya. Iyabhatalwa i-servant. Ayibhatalwa i-servant ke sana. Are you finding the helper leila pendlini? Itya kamnandi njengathi apha endlini. Yona ivuka ekuseni abantu bengekavuki. Iseve abantu imisa amanzi, ipheka ibreakfast abantu basatheni? Basalele. Xa abantu besitya yona itya ifuneka ike egqibeleni uba ikhona into eshiyekileyo. Ne? So, namhlanje ke sizawuthetha nge-servant kaNaaman. Ithi iBhayibhile xa ithetha ke ngotata uNaaman, utata who was a strong, powerful man. Ne? Kuthiwa he was admired and adored by his king because wayesithi xa esiya kwi-war akhonkarishe yena iwini war. Ne? Kuthiwa ke utata uNaaman wathi xa ehamba kusiyiwa kwaSirayeli bayikhonkarishe war. Bafumana yena nekhaya lakhe le ntombi singaxelelwanga iBhayibhile igama layo lesithi ke ngoku little maid ne yakhe. Nanku yakhe ugirl, she is cheerful, she is kind, all respectful apha kweli khaya, unlike ezinye i-servants. Ngoba i-servants kuba they are not treated well, they are usually grumpy, they are cheeky, because kaloku abaviswe ababeki, abatyi ukutya kutyiwayo. But this one, this little girl was special. Why do you think this little girl was special? Because she was kind. Ne? She was nice. And the reason why she was nice was because Emba Ekaya, she used to obey her parents, right? She used to listen to her teachers. That's why far away from her parents, she saw her madam. Umama lo amsebenzelayo ekhathazekile. Can you see umama Nadia? She's distressed, she's crying. Utata Naaman une leprosy. Yes, leprosy. Jongani skin sakhe. He had bare sores all over his body. They were painful. He was in pain. Wayengakwazi noba umhage, wayengakwazi noba umbambe ngoba esi sifo sasisibi kakhulu. Yena ke nizazi nekwasa. Senjobala ke yayinto nje efana nayo ebuhlungu enganyamazelekiyo. Kuthiwa ke the little maid, Zoya bomntanam, wathi kumama lo amsebenzelayo, utata lo walapha ekhaya angancedakala only if he can go to Israel, because in Israel we have a prophet by the name of Elisha. Prophet Elisha
unakho ukumnceda utata iphele ileprosi. Yo, abazala mama sure, wathi be sure. Our God in heaven has given him power uba akwazi unceda abantu abanjengotata uNaaman. Niyibona balo umntana lo apha uthathiwe wathinjwa but uyakwazi uba kind aphinda ancede lo tata at the same time, ne? Kuthiwa ke wavuya ke umama wamchazela utata nakuya ke ngokutata kwi-chariot yakhe uhamba kwakunye nabantu bakhe namajoni akhe bayabhabhayisa babhabhayi go well, ne? Kuthiwa ke bahamba afumana i-permission from the king. Xa befika kwaSirayeli ukumkani wakhona wava kabuhlungu ecinga le nto iza kuye but wabagqithisela because uProfet Elisha heard into yobana ukhona umntu odinga uncedo. Xa befika ke kuProfet Elisha uProfet Elisha didn't even come out, wathumela uGehazi his servant wathi there is a river, the river Jordan, hamba uye kuyo uyamkhombisa nayo lali brown limdaka pha uzofuneka uhambe uyongena pha. How many times? 7 times. Yo, utawaqumba uNaaman ba intoni mna ndaqoba uphatha umkhosi omkhulu yongena amanzini amdaka ndishiya beautiful rivers and lakes where I come from. Ofuna ngizongena apha bafuna ugoduka but bamcenga abantu bakhe bangena hamba uye phi river Jordan. Uthi wayengena nayibona ileprosi iba nje yakhe. Nayibona njani ingathi into manje ibuhlungu neba. Uthi wayengena first time aphinda wadipa, second time, third time, fourth time ubuye isekhona, fifth time, sixth time isekhona. Xa phinda ingena kwa-7 wabuya njani emuluswa. His skin looked like baby skin, lali smooth, iphelile intoni ileprosi. Kuthiwa wathi tyhini ubuThixo kwaSirayeli ofanele ukunqulwa azukiswe adunyiswe, akukho ongaphezulu koThixo wakwaSirayeli. And if it was not for that little girl who shared the love of God with ifamily le, wayezophila utata uNaaman? Wayengazophila utata uNaaman. Iyaphela ke apho ibali lethu. Ndifuna ke ngoku uba nindichazele uba nifunde ntoni kweli bali. Yes, kindness. What else? Yes, boy. Be nice. Ne? Singabi ngabantu abangekho nice. Being special, ne? Because she was coming from Israel, she was a special girl, ne? And she didn't denounce uba special kwakhe xa fika pha azitshintsha afana abantu bapha, but wahlala engumntana o-special kaYesu. Be kind. Yes? Listen to teachers and parents. Ne? Okay. Two more hands. Two. Helping people. Ne? Okay. Be respectful. Alright. Mamela ke xa sizawuvala inkonzo yethu. Ke sibone xa kuphela intshumayelo yabantu abadala, ne? Uthwe ukwizibheno saba nesibheno ke ngoku nathi, ne? Nase sethu isibheno. Ngobani abantu abathi Yesu mna ndicela undinze ndibe ngumntana o-kind, ndibe ngumntana o-respectful, ndibe ngumntana o-helpful. Ngobani abatshoyo masiphakamise izandla. Lithi nibani? Amen. And then ngobani abantwana abathi mna Yesu ndicela undenze ndibe brave. Xa kufuneke ndikwazi ukuwitnessela, ndikuwitnessele, ndikwazi uthetha ngawe Yesu esikolweni, kwii-neighbors zamu, kwiitshomi zamu, ndingabi shy ngothetha ngawe, ndibe brave just like this girl. Ngobani abatshoyo? Ithi nibani? Amen. Okokugqibela ndicela siphakamele ngokuba abantu abavumayo kule ndizayithetha, ne? Ngobani nathi Yesu ndiyakunikela ubomi bam kuwe ngokupheleleyo, ukuze ndithi noba ndikude nabazali bam, noba ndikude nootishara bam, ndihlale ndirepresenta wena ngamaxesha onke. Ngobani abatshoyo? Siphakamele. Amen. Masicimeleni. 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 Masicimeleni.
Awangcwele unamandla onke esesandleni sakho zonke izinto sibulela Thixo olungileyo ngenxiba nothando lwakho ebomini bethu silapha mesulungileyo endlini yakho bizwa ngokuthandaza nabantwana bakho abancinci abavumayo ke mesulungileyo ukuba ngabantwana bakho abanikelayo ubomi babo ke mesulungileyo kuwe ngokupheleleyo. They might not fully comprehend mesulungileyo into abazikhomitha kuyo Thixo olungileyo kodwa wena mesulungileyo you know and understand their little hearts. We present them ke mesulungileyo kuwe mesulungcwele babiyele ngothando wakho lo mesulungileyo bafihle mesulungileyo kwisandla sonke ndawo kuze mesulungileyo apho bakhona mesulungileyo they may be beamers of hope ke mesulungileyo, they may be true witnesses for wena ke mesulungileyo kuze Thixo wamolungileyo bekhona abantu abazawuthi baqaleleke ngenxa yabo ke mesulungileyo ngenxa yokholo lwabo ke mesulungileyo basikelele ke mesulungileyo bafihle konke ndawo basikelele neefamily zabo benze mesulungileyo babe kwazi uprogressa nesesikolweni banathi sonke ngegama kaYesu sathandaza amen.